ilitum long pini bang krehini lapuson to kitching si ke beauty ka therapy lo ke Thangchu Creative and ke SK TV channel and ke number 4 ke Ong Supi Vlogs, number 5 ke Dipensing Inti Vlogs, number 6 ke Thirat Stimung, number 7 ke Henry So TV, number 8 ke Litum Sing Honai Barklung, lapan ke number Kadom kacingon jirpiran pini thata ko ilitum binigay episode 2 lapuson ha special video for YouTubers and friends lasi pini alang litum na tuning ridun bangkep susedo yo nili list selam pamejo direct cibantan lapuson ala yo okay keceng si ke YouTubers amen le sung konang ho dadet pen ke advertisement tum tado lasi keceng si ke beauty katharpi pu alang li YouTube kang pun architing pick lapson kalila alang li along ke pini ke thak tang ho nane beautiful video of nothing pi lapson se mix oh ya hedi lapson se ke selam le yo kasi alang li phanda support ikha beauty katharpi per channel men lapen ke next ke number 2 ke Thangchu Creatives lake alang li karbi celebrity to hanta ke support tun thepik lapson alang li lasi top 10 karbi actors atau actress lapson sedi alang li ke silam content long lapen ke ulang lasi alang li ta mix content lapson yo Thangchu Creative ta lapen ke number 3 ke SK TV channel lata alang li tame mix content lapson yo nane Bhagwati isopi tahu lapusan edi miskar penglong atuma footage kapre ka asap footage endun po lapusan si upload dun nasi lasona channel la phantami iltum ke support na kenang sot athe alang litum tame isi kapacit hang dun thu lapusan matedi lasi lapusan channel phanta support na kenang sot lasi SK TV channel phanta support na litum lapen ke channel la menta imek me lapusan ya ong supi vlogs ta chokla he alang li ke chili ke hon tahu kan silang so lapen traveling lapuson taning hang lapuson yo ong supi vlogs ong kelas lapuson a video si teknologi dane begi cho challenge to lai huya a video sedi lalu lang nili katu ka be channel apanta description ong link tiet po lasi number 4 bangke Dipensing Inti lalu alang li history aning hang lapuson nili panta mang chithan di Dipensing ti di lasi thanthe ang long ta lapuson karduta lai hui long tour lo thala puson ha ri ke paklang lasi lason of vlogs ta kenang son ilitum arbia phurki molong ketar lip tam puson ta kenang son matidi lasi ilitum Dipensing ti phanda support njuna na pen kem Thirat Stimu alang li ta tongkam muka mason pusi nang nili ga sini na makke alang li views of Hamren ta hala puson this cinematic video la pen ke hala short video la puson selam iti kangku part 2 tang hala pusan edi yo lasi alang li phanda support na Thirat Stimung phanta lapen ke number 3 number 5 lo hanon ma ke 7 lo Henry So TV alang li kecho hai hui la pusan si cipak lang aning hang la pusan bon la Henry So TV bang edi ane banana chips tang hala pusan lapen ke phagok akan la pusan edi lasi ilitum aku uthulang edi lasi lasong bong ilitum long isi website advertisement la pusan ho website amen la ke inti visitables po lada ke visitables hormu lok silong ko isi online shopping la tha nona mat ke manjang kang an pusi alang li nang pachini alang li jirsong inti ahem ku bangke ala so website ahem ku bangke alang li YouTubers la person ala karbilun lam tomo alang li ke YouTubers di apen alang li non online shopping tame angcheng ikom la person lasi jo ilitum la non mat ke manja phan an cholang ho ladak ang ton long lapu bok penceng lok kadok kabe dali alu jangtu anta long lapu vegetable sosot an ke long lapu lapusan lasi man lagi especially non amat ke manja an fancy cover selang bat pejo pen ke difuang kang anta nang kowar pu pusi lang li isikon bom lo lapusan lasi ilitum la so website long tamen ni link pi ko la bang so website tamen lasi ilitum support no na la bang so website tamen la pen ke non bang ke ilitum anu tinta inilap karbe ang bonga agar tu an ke inilap pesan ilitum long kacing honai barklung
kuning di Home Music India po YouTube channel. Lasi ilitum lapuson abang puhan ke support dun la anso sik ning parong dun mate ke support dun na kenang sot. Lasi ilitum non amat ke views dun pik lapuson lang yon nilipak lang ko 500, 300, 400 views lapuson an lang isiab upload pen. Lasi ilitum lanso se ilitum kacingon na parklung pantame support dun na lalu link pik po lasi ilitum lanso se subscribe dun nang support dun na lapen non son tak ilitum long lunsip po sartirong pi kadug weta chini lo itum legendary lo lahai huitum ke asi alang li phanta lang support na ani li link pi ko lang se alang li litum kadug weta chini lo dili ke alang li tumalun ke legendary alun ki kake tame arju bom lang puta me lalo lapen ke non ma ke youtubers la puson lo o wiki milang son joy rong pi vlogs ko lasi alang li tame mix pihum salawar waterfall solang buku thola puson hedi alang li tame explore ani hang pik puson lapen ke kijutsi mane dolang yo rohit karbi studio lata son explore ani hang pik la puson si traveling vlogs taho ke langteng cinematic video thola puson hedi la si ili tum la puson abang puhanta support na lapen ke labang kijutsi la puson upon ho KA News Boy thola si la so channel long ke mix out of celebrity penceng lok kato ka pedi sab clips and dun pedi dada ke ekdom masalah puson la ta ka hedi jok jam la puson la bang so channel long ke la si ilitum long pini bang krehini la puson to kicing si ke beauty ka thar pilo youtubers phayan bang ladi kicing si ke beauty ka thar pilo number 2 bang ke Thangchu Creative, apen ke SK TV channel, apen ke number 4 ke Ong Supi Vlogs, number 5 ke Dipen Singh Inti Vlogs, number 6 ke Thirat Stimung, number 7 ke Henry So NTP, number 8 ke Litum Singh Honai Barklung, apen ke number 9 Legendary Sarthirong P, number 10 ke Sanjoy Rong P Vlogs, number 11 ke Rohit Garbi Studio, number 12 ke KA News Boys, apen ke kijut simbo pena ilituma website advertisement adi inti visitables bola se ili tum kaddo gabe pinia second episode long pangke kaddo gabe ke lalo yo ase nili kaddo gabe a channel penceng long la advertisement an penta link pi ko ase nami tum kumri dam tha support ni itum kar bi channel pusale e support serial lo nang ajara sonong tami la penke komane jong se ako puthot along la pusani li selam ikom lang episode 1 to 3 pusla pusik adam pom pola se nang itum komane jong se promote ji ning hang prote komenong nang tingong kai ke mata ni lagi kisi ding lo tentang te bini alam arjang ke lam pan selo thanks for watching see you in the next video guys I love you all bye bye